ang mga pangako akla. Kahit pa saan ka man, malayo o malapit man, pag-ibig ko sa'yo'y yun lamang. Ito'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok yahin. Kahit na ano. So, i-open natin yung cake kasi po, birthday ko po ngayon kasi. Last month, birthday ko din. Happy birthday, Dudong! Init. Thank you. Okay na, video kita. Happy birthday! Ipakita ko muna yung aking birthday cake. Sige. Yan. Happy birthday to me. Birthday ko po kasi. Ay! Happy birthday to me. Happy birthday to me. Well, every month's birthday po. Ayan. Kung sino may birthday, birthday ko din. O, diba? Birthday ni Dodong. Kaya birthday ko din. Happy birthday, Mama. See this one. Oh, happy birthday, Mama. Oh. Sabay kay Blue, dun ka tayo. Huwag kahit Dito magandang ka pakita. dito. Here ka. Happy Lapit konti. birthday to Ayan. me. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday, Dudong. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy Ay. Blue. Okay, bye-bye. Bye ka na. Thank you.